Хочуолунай тутуута түмүктэнэрин тыараһа барыта кэтиир. Биирдэ эмискэ да буолбатар, түһүмэх аайы дьиэлэр холбонон, олохтоохтор төһө эмэ сыллар тухары оһох оттуутунан, сабыытынан күннэрин аттарар кыһалҕатыттан төлөрүйүөхтэрэ турдаҕа. Хочуолунайы дьэндэтии бу сыл ыам ыйыттан саҕаламмыта. ГУПЖГХ инвестиционнай программатын үбүлээһининэн, онтон бу билиҥҥи туругунан котельнай практически бүттэ, кыра үлэлэр хааллылар. Билигин буллаанан связьтэрбитин, оһохторбут связьтэрин монтажтана турар. Трассабыт опората почти улахан аҥара оҥоһулунна. Онно тонна кыра бытаха үлэлэр хааллылар. Билигин манна 18 киһилээх биригээдэ түбүгүрэр. Күн сырдыга кылгаан иһэринэн үлэһиттэр өрүсүһэ соруктарын толорорго дьулуһаллар. Нэһилиэк бу улахан суолталаах тутуута бүтүн бөһүөлэги итиинэн хааччыйыаҕа. 12 мегаватт күүстээх, 5 оһохтоох. Онно бу кыамтата үрдээх улахан. Бу биһи социальнай объектарбытын барытын уонна бу 246 ыал баарын барытын хоккутук кыайар кыамтата оннук күүстээх. Тохсунньу ыйга булла дии. Социальнай объектары кытта чугас ыаллар киириэхтээхтэр. Онон кэлэр сылтан саҕалаан тыараһалар ыалларыгар итии киирэн барыаҕа. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.